Y esa es la leyenda que le damos a este país, Puerto Rico. Y hay varios otros lados. Aquel no llega. Ese sí, pero aquel de allá no. Aquel es el de la... Sí.